ngasi rasifal gi thorombu miyeng tabiri ba khwai purang putaram lok chubga loina na khurumjari ngasi ayuk pung 3:03 fawalam ta gi 3 pali batung din ni palani ngasi tang kun ga mari tha ni lising ani ga kun ga taru ing leipa pokpon mi da sigoi ba rasifal miyam da paudam jari ahan bone lokho chaba mes rasigi fal lanchang ba pau nungai bata ba miyam ga mari phagat pa imung manung wa ta na bana thoina nungai jagat ba numini asa saubadi mangani lecha pakhang yoina nungsibana sali thoni polam lei angouba bris rasigi fal anoba thoramda mangjin thaba puning maka lamba amadi akiba leitana thona phudoktuna thopang bangamba minadi kalakpa numini lecha pakhang yoina wakhan nungai jagani thoni polam lei angangba mithun rasigi fal wangang malugani yengna bana lana paukthokpi ngai ngamdrabadi thabak mangani thona phudokpana sel thumgi kanabadi hengani lecha pakhang yoina ningba wa thungba wagani thoni polam lei asangba higo karkara sigi fal haksang nungai ba madi wakhal phudokpa ngamana sel thum thoina tansinba ngamjagani mitopti thajarunu natrabadi mangjagani lecha pakhang yoina ningba mapa sagani thoni polam lei higo singara sigi fal hanadai miyam ga mari phaba watpa amadi parki loksing khara solabasu ningba mapa di sagani haksang su nungaite anam tanda ba phai lecha pakhang yoina puksen chaw tho u thoni polam lei chini angangba mathang de lokhat chaba kanya rasi fal tungi poram sindok pa yam na haigani haksang su nungai ba hengani mi pairamba kokcharagani matang charabadi thona phudo ho lecha pakhang yoina ikai khumna bigani thoni polam lei angoupa tulara sigfal yena bana henadum kanagani afaba loksing tan sinba ngamgani amadi yeknaba laksin jagani afaba marup lakani nasana nai phangani lecha pakhang yoina mai di ngakpi gani thoni polam lei higo brisik rasig fal ningba khwaidagi hena thungani afaba maram warabadi khusau thahubana asingba sakani huran badagi di chaksillu marup saba lakani lecha pakhang yoina ningba mapa sagani thoni polam lei higo danu rasig fal laiba yamna phagani anu thabak thoramda khuchau thahuba yagani lai guru na sanbigani khudong chaba manghandaba phagani lecha pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei angangba mathangda lokhachaba makara sigi phal nakan thina naran manganjaba poram sinba hitabana ikaiba nangba yabalai yenaba tandrabadi kangani apha pundi kokcharagani lecha pakhang yoina laibak leite thoni polam lei chini angangba kumbara sigi phal lawsing amadi achumba natana pambai tangani ngai ngamdaba amadi miwa thajabana nasaknaran tainarakani khantarabadi sel thum phangjagani lecha pakhang yoina matam khara lawba phai thoni polam lei higo aroi boina lokhachaba minna rasigi phal nasana nagi mateng lei ningmaduma pangba yagani yengna mana tathibagi nungai taba thajaba mangba yaba lei akhang ahi tano lecha pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei chini angangba thoni polam singa si sana ningjaba laida soidana maki katpiyu mahi soidana phangjagani matang asida lojari mayam da pijaba ngasigi oibara sifal punakpu amuka hana rajen khumukjamna khurumjari